Jubilee pon lah kaidoh na hung um ding ahin, hiche hi President pa, KBC a, eiho President pa nan kaidoh ding ahin. Hiche kichai teng le hall thensona um ding, hall thensona chu kichai teng le program chu kipan ding ahin. Mipite hon tu kah lai program diu chu na hethem lou diu a le highlight kan bol hin tin. Tua hi President pa le GS pa ho ahung tou tou le, hiche pon lah kaidohna hi phat chomcha chu lai mun a hi nei diu ahi. Hall sunga i lut teng ule, mopohna nei lamkai ho hin, pastor ho hin, i touna diu mun ho chu, usher hon in kopi pi nauva chu i tou diu hin tin, mipi hijongle, hou natong hihen lang, haosa hihen lang, thang lamkai jongle, lamkai ho amopo hon, lai mun a nang na tou ding tina mun u chu, nilkalna neilou peh a, kipah tah a i jot soh kei diu, lo soh kei diu ti chu temna kan nei ahi. Reverend Tongle Haokip, President KBC in ahin nei ding ahin, tichun kichai teng le hall thensona hung ding ahin. Hiche phat chu tua hi i pat diu ahitan. Phat chomcha ding ahi bou jin, tu hi hiche kibol doh lou a le hall sunga jong kiche thei lou ahi jeh in, tu hin Pu President in hiche pon lah kaidoh chu hin nei in tin, chujou phat le hall langa i kinunghei u le, hall kot na um kit, hall kot honna um kit ding ahi. Pakai a ngailut umtah houbung mithengte ho. Tunia Pathen in phat pha le damna eipeh uva, tabanga kum 75 lhinna Jubilee mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh jeh uvin, amasan Pathen thangvahna pe ding ahi. Pathen lekhabu theng vetna a, a Pathen Pakai hi kha nam mite chu anunnom uve, ati. Hia chu Pathen chu eiho Pathen ihisah thei uva, ama puihoina noiya tuni nikho a hichan chan hin lut uvin, eiho jouse jong kipah uvin, tuhin vana um Pathen in hung hin ve le, kamite kipana nikho tia ahin kipapi ding jong tahsan aum in ahi. Hijeh chun tunia hiche Jubilee iman theina diu toh kilhona, Pathen jana vetsahna le ama choisangna vetsahna jal a, tua hi keima Pakai lhacha Reverend Tongle, tutu dinmun a dinga Kuki Baptist Convention President in Pa Pathen loupina ding, chule Lhagao Theng Pathen loupina ding le Chapa in eiumpi nau vetsahna dinga, hiche pon lah hi kan khaidoh ding ahin, Pathen loupina kilanna dingin ibonchauvin, hilam ngah in ama gal lut tau hite. Mipite jouse phat pha. Pathen in taona. O loupipi, kahinnau le kadamnau, ka pau thengtah mai ka Pathen u. Na loupina neimusah uva, na phattheibohna neimusah jeh uvin nangma kathangvah u ahi. Tunia, nangman hiche lai houbung nahin puina, kum 75 lhinna nikho nangman neimusah uva, nangma loupina dinga pon lah jong kakhaidoh uva, nangma umpina kachanna diuva, nahenga kataona ho neimolsoh peh uve ti kahet jeh uvin, nakoma kipa thu seijin nangma kahin thangvah ahi. Tuni lha a kimanchah ding u, aban bana Jubilee program ding ho jouse chunga nangma loupina hung chang inlang, namite ho hi nangman phatthei hin boh inlang, Jerusalem nangman na-okkhum bangin, keiho jouse nalungsetna Lhagao Theng umpina le na-okkhumna chu neichan tauvin tia, eihuhhing uva hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tauve. Amen. Ole, hichan chu hisah u hitin, aban ho hin lang jon tau hite. Khulang a kit leu hen phante. Amasapen in, Pakai jal a jana chang Pu General Secretary, Kuki Baptist Convention ahin, Pu President, Kuki Baptist Convention, chule Pakai jal a tohkhompi, keng le kang a hung lamkai ho, pastor ho ahin, chule lhangsung a, houlang a lamkai ho, mipi te ho jouse, amasapen in, i Pakai Jesu Christa min in salam kahin bol in ahi. Hiche hall program hi chomcha i thenso diu ahin, i hondoh diu ahin, Pathen lekhabu kahin sim kating. Pathen lekhabu in Psalm number 127, chang 1 na chun, Insa Pakai apan lou le, insa hon panna beh asah u ahin, khopi ngah a Pakai apan lou le, kho ngah ho mohseh a jan a khovah ahi. Hebrew bung 3 lang chu nai le, in jouse hi, in hi mi jouse sah ahin, ahin ima jouse sadoh pa chu Pathen ahi, ati ahi. Pathen thu jouse a phat phat te boh hen lang. Hiche Psalm a kalahdoh nom chu, khopi ngah a Pakai apan lou le ti pa hi kalahdoh nom in. Hiche Mualvai hung kipuidoh nia pat, kum khat a pat, tuchan gei a hi, mihem kiven in imacha kiven lou pon. Hiche va hin, khopi ngah a Pakai Pathen ana pan jeh in, tuni hin, kum loupi tah, kum 75, imu thei uve ti Pathen phatna ahin, i Pau Pathen thangvah in man. Pa henga taona nei ute. Vana um ka Pau, na min kija hen. Vana na lungchan akim bangin, tunin jong ka lah uva na lungchan kim hen lang. Na lhatdohsa, na chate keiho jong nangma lhalim noiya, Abba, He Pa tia, kou thei a nei koi jal a na min ka thangvah uve ahi. Pakai, nangin ka houbung sung, ka khosung a thil kidang nasatah tah na nabol in. Hiche kahin tou simsim uvin, tunin jong kum 75 hinna, Platinum Jubilee te ho mang thei ding le, handoh thei le lomkhom thei nei koi nau toh lhonin, tunin thil ijakai akipat masangin kahin houkhom nadiu hall mun te ho jong hin hong thei na hin thenso thei dinga nacha nei koi a na min ka thangvah ahi. Tuni nikhat nini kakimanchah nau hiche hall mun kahin hon diu ahi Pakai. Nangma thu le nangma la kihilna hen lang. Kigeldohna le kithahkholdohna hithei ding nangin hall te ho nangin sutheng tin, eihuhhingpu Jesu Christa min a na koma ka tao ahi. Amen. Tuni nisim 15, alha 12, kum 2022 nikho hin, Pakai lhacha Pastor Jamkho Haokip, Mission Assistant Secretary, Kuki Baptist Convention in, hiche Molvailup Platinum Jubilee Hall, kum 70 lhenna hall te ho hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna le thensona kanei ahitai. Pathen phatthei boh tahen. Mipi te ho jouse tuhin usher hon jou a tongna kihop dungjui chu lamkai te ho jousen puilut masa leu hen phante. Lakhong bul hon. La lamkai hon la ni pat thei u ahitai. Mipi te ho jong ilut thei u ahite. Hello, hello, hello. Veuvin lungsetna kimlou hi. Jubilee limna keikhom program te ho simdohna nei kate. Phat homto Golhang Manglun keima kahitan. Kipatna la houbung la number 4. Phat patna tao, Pa Lalsei houbung treasurer. Lemna thusei, Pa Dinthang houbung secretary. Mulim saho geldohna, Pa Letmang head deacon. Lemna labung youth department. Thupi Reverend Tonglet president KBC. Thuphon phat hung hintin, kikhenna la houbung la number 69. Kikhenna tao hi Pa Thangkhogin, Gambih chairman hung hi ding ahin. Tuin tabung houbung la number 4 chu sa dingin bonchan ding u hite. Pa Lalsei in keima vel ko um talouva, phat patna taona eineipeh diuvin kahin hetsah e. Kachate, nana tang tauve. Nalungsetna le navangbohna katang tai. Hiche houbung, mani hinpui nau kum 75 hetna. Nang thina, Jubilee thengtah, maicham loupitah sem thei dinga. Houbung mite, tahsan chate ho jouse Pathen in, hiche kin kaman na ding Pakai. Nalhasate ho jong damsel a hung vailhung thei a chule, jet le vei a tahsan chate ho jouse damsel a hung vailhung a kipah tah a kilet kimuto thei a, Pakai, Jing nikho galdotna, tujan a jong Pakai nangma vahchoipi a, phat pha neipe jeh in, akimangcha ding jouse hi, naloupi choi a nadoh ahi theina dingin, phatthei neiboh in. Kaphate ho akinna jo, aphat ajo chana, aphat akinna jo chana Pakai nangma in. Kaphate ho jouse le keiho jouse na Pathen a hung kilangdoh a, ka Pakai houlimpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Platinum Jubilee ho mangkhom thei dinga hung kikhom mipi ho jouse nilhah pha. Pathen thangvahna ipeuvin. Tun phat ban chalou hitin, phat patna taona, lungmon tah taona ineipeu Pa Lalsoi chunga kipa thu iseiuvin. Lemna thusei hi Pa Dinthang houbung secretary hin, ama phat neipeu hite. Tun nilhah phatna keima lemna thusei dinga kahung dingdoh thei jeh in, amasapen in, eiho jouse eisem uva Pa Pathen chu thangvahna kahin pen e. Tun nilhah lemna thu iseina diuva hin, ngai inte nati uve, ngai ponte nati uvam. Kei thusei mol tah chu kahi in, hijongle tun nilhah phatna Pathen in Molvailam houbung ahung kitundoh nia kipat a tuni chan geiya Pathen in eipui lhung uva tunia lemna thusei theina phat pha imu ho hi Pathen loupina ichan nauva hin, hiche kilhon chun tuni in lemna thu kiti hi tamtah kisei henlang le isei khel tamtah um ding ahin. Hijongle tamtah chu sei lou diu, chomcha in sei diu ahin. Hichun tunia hiche kin a dinga hung kalsong lamkai chang ho jouse hin, chule akhoa khoa haosa ho, chule u le nao, nu le pa, pi le pu te ho jouse, nahung kalsonna chung uva, nahung vailhun uvin, houbung mite in kamichang cheh uvin, salam kabol jou pouvin, chule kalem jou pouvin, nangho jong na inmun uva pat a, nahung kalson uva kipat a hi, ajeh a cha toh kina a, ita, ajeh a cha toh kina a, ahung kivailhung a koiman ilem lou ham tia gel jong um mai thei u ahin, ilung u kimlou ding ahin. Hijongle hichu khat le khat ikingailutna jal u, chule i function ho, Pathen loupi idopsang nau ahi jeh chun, hitobang khat le khat salam ikibol tona lou ho jong ini ngaikham diu hin tin ilungthim uva. Hichun ijou phat le keima in ikilem tona diu, houbung mite ho jousen ilem uve tina ding le, nangho jouse, ahung ho jousen jong houbung mite toh alen aneo kakilem khom soh kei uve tina thei dinga, ikhut jet lam cheh dam u te kanti phat le idop ding u. Hichu ahung ho le houbung mite ho, Christa jal a khat le khat ikilem to nau, ibonchakei uva kakilem to uve ti ivetsah nau hung hi ding hin tin, tuin ahung kalsong ho ihin, chule houbung mite ho jouse ihiuvin, alen aneo ibonchauva hiche muna um jou ho jouse in, ikhut jet lam cheh dam u hitin, kakipah e ti soh kei leu hen ti chu kahin deisah in. Tuin ibonchakei uvin ikhut jet lam cheh dam u hitin, kakipah e ti soh kei leu hen phante. Hichu khat le khat Christa jal a hoilai mun hijongle, kabonchauvin kakilem soh kei uve tina a, ilah soh kei diu hin tin, tuni lha lemna thu isei nau hichan chu hin tin, isei khel u ama le kingaidam u tin, keima phat chu hichan chu tante, kakipah e. Phat aban chalou hitin, tuhin, Mulimsa ho geldohna, Pa Letmang het dingin, ama phat amun kilo dingin kahin kou e. Kipa um lheh jengin, Pathen lungsetna ichan jal uvin, ipu ipa te ho, amaho, khang masa laiya, hiche lai khobul inisat te ho, ahilou le hiche lai houbung lamkai chang, houbung ana phutdoh te ho jouse jal a hi, tuni a hi eiho jouse in, hitobang a hi kin loupi tah le kin thengtah ho iman thei u ahi ti hi amasapen in ana geldoh u hite. Hitoh kilhon chun amaho hi tua hi achate khang ngen ahitauvin, apate hiche ini phutdoh ho ahilouleh hichea ana lamkai chang ho hi atam a atamjo hi mulimsa ahitauvin, amaho hi eiho jouse in ahe jong um diu, ahelou jong um diu ahi. Ahinla amaho Pathen hetna jal le amaho gam le go ana ngailutna jal uva, hicheho chu ichan u ahijeh chun, amaho geldoh theina ding chun, amulimsa ho, ahilouleh hiche lai khobung isatna, ipute ipate ho ahin, houna tong ho ahin, hitobang ngailutna neitah a ana pang ho jouse geldohna in, mipite ho ibonchauvin lungset tah in chomcha hung dingdoh uvin lang, nabonchauvin hung ding soh kei uvin lang, Pakai jal a chomcha amaho geldohna hi minute 1 tobang amaho gelnan ana kun lhau tin, ana mitsi u tin, hicheu teng chule achaina lam chu kin amaho insung mite ahin, tu khangthah tua houbung lamkai ho ahin, khosung vaipo ho ahin, amaho jouse hamle vang achan thei uva, malam hinkho a Pathen in amapui jing nadiuvin, amaho insung mi lunghem louna ding, ahilouleh malam hinkho a kimanchah a Pathen in imapui jing theina diuva taona kahin nei le, hiche chu achaina hung hi ding tan tin, tuni bonchauvin ana kun lhau hite. Kakipah uve Hepa, hitobanga nangman natundohsa hiche Molvailam houbung jong hi chonse uvin khang kilou lheh uvin lang mol lheh jong leng Pathen, nangman kapu kapateu khang masate ho jouse hinkho nanichin in, houna tohna hihen lang, ahilouleh gamsung khosung ngailutna jal a khosung vaipote ho ahiuvin, amaho kithokhomna jal a anatohte ho jouseu kipana tunin kachang uvin, Hallelujah tin namin sangtah in kathangvah in ahi. Amaho umta hijongle ka Pathen, amaho molliemna chunga amaho jouse geldohna mipite hon jana kapeuve. Ka Pathen, hibang chun tua khangthahte, tua kivaipoh a houbung mite, ahilouleh khosunga vaipo haosa, pipute ho jouse jong hi, amaho namanchah banga nakithopi a malam hinkho a damna napeh a kivaipohna hihen lang, kivaihopna hihen lang, ipi lampi hijongle nangma loupina kadop sang uva, nangma kakibulphu chah theina diuvin napanpina ngaiyin kahung tauvin ahi. Kataona kathumna ka Pakai Jesu Christa minin kahung tauvin ahi. Kakipah e, hichan chu tante. Phat aban char pai u hitin, Limna Labung hi Youth Department te hung ding hin amaho hung nudoh pei pei uvin tin. Amaho hung kichai chai le thupi sei ding Reverend Tonglet, Pu Reverend in aphat le amun akilo pei ding kahin hetsah e. Ngailut umtah houbung mite ho. Hung lakanga hung u le nao, Pathen in damsel a ahin puilut ho. Adeh in, chulai khotol sunga um haosapu hin, ama semang pasal ho hin, houbung sunga houbung head deacon pu le board of deacon ho. Chule tunia chulai muna dinga hung Pathen lhacha ho le houbung thengte ho jouse, nabonchauvin, i Pakai u Jesu Christa min le Kuki Baptist Convention min in kangailut nau salam kahin peuvin ahi. Pathen thu a ilut masang uvin, tuchung hi thil kidang tah khat chu Kuki Baptist Convention General Secretary pu ahin keima kahin. Keini dinga hiche khosung hi kanupate hon khosung ahin. Chuche chun tuni hin kaloite ni honin, kajite ni honin, khosunga ahung lut hon a, hitobang Jubilee kum 75 lhinna a neihin kou nau toh kilhonin, tucha ju ahin kidop honin. Hiche chu houbung head deacon pu le tuchung Jubilee Committee Chairman pu hung dingdoh lhon intin, amanin hiche chu hung pe hon le kipa um inte. Khat khat in hin pe hon in lang. Kum 75 chan gei Pathen in eihin puinau, invitation kamu nau toh kilhon a, keini jong tuchunga hi, kei jong as Kuki Baptist Convention President khat hina a, tunlhah thusei dinga neihin kou uva, jing teng le eiho General Secretary pu Doctor Thongseijin song honna anei dinga neihin kou u hi thil kidang tah khat ahi. Chuchu tuni lha a ikipat nau jeh a ahi toh kilhon a hi kakipana thu a kahin sei hintin, tunia hitobang Jubilee nabol u hi Kuki Baptist Convention pumpin jong kahin kipapi uve ti chu office langa kon jouse thalheng a kahin sei ahi nahi. Hichu hintin, jan hi ilal diu ahi. Ahivangin la phat khat seh seh kachan kit ding ahi. Kakigel a ahile kalung adong thim in. Ajeh a in a katouna uva chun kanu vin warning eihin bol in. Thu nasei sot lou ding ahi, eihin ti paipai in. Asei sot ding, sei sot lou ding chu Pathen khut a kingam lou ding ham ti chu kei lunggel ahin. Thusei jong kithem lou ahin, ipi hijongle, hichan chan a neihin ngailut nauva, neihin kou nau chunga hin, keima changval in jong nachunga kipa thu kahin sei jin ahi. 1979 a pat a 83 chan hi, ken Maokot gambih lang kana pui. Reverend Hempau in chulai gambih ana pui. Hitichun Maokot gam lang hihen lang, hilanga Chahsat gamkai lang gambih in hijongle, gam khat, insung khat, khosung khat tobang banga ana um ahin. Hichun kagel a le chulai eina pupau, Reverend Hempau, ama leiset hinkho um tapon, Pathen in dama kei hilai muna eihin puilut hi kagel a ahile, Pathen phattheibohna le Pathen mapuina ahi ti kahen. Ama jong jana kahin pen, chujongle hitobang phat pha eipeh thei uva Pathen jong chu kathangvah ahi. Tuni lha hi agom thei pen a chomcha kihoulim diuva kahin dei ahin, jinga hi kot ihon u le kicha, song ihon doh uva, program kimanchah uva ahile, GS in jong kin anei jin, kei jong thai ni le hin, Youth te Golden Assembly a chu thusei a kache kit ding ahin. Jinga kakile teitei hon ding ahi. Hijeh a chu chulai program song honna kaikhomna chaichai u le kile ding kahi hon in, chujeh a chu houbung mite hon jong neina het them diuvin temna kahin nei jin ahi. Bible chang khat hin sim inge, amasan, igel phah lou beh u le tunia Jubilee thu toh kitoh lou beh Bible chang khat kahin sim masat pen ding ahi. Psalm number 39 chang 4 ana ve uvin lang. Psalm number 39 chang 4 ana ve u hite. Psalm number 39 chang 4. Pakai, kahinkho bei ding phat neihetsah in. Nikho ijat kahin nalai ding ham, kahinkho che dan neihetsah in. Tunia iman u hi, hinkho che dan le kum kihei dan le phat che dan dungjuiya hi, tuni hi kum 75 lhing tai tia iman u, leiset chunga phat iman ho kum chu isim uva, ikum man ho chu kum 75 lhing tai tia iman u ahi nai. Achutia ahile sopite ho, tuni hin athah in ga geldoh kit u hitin. Leiset chunga hi nangma tahsa kum ijat hitam, keima tahsa kum ijat hitam ti hi hoitah in nungvet leu hen, ipi ham ti chu het diu ahi. Ilhanga kultute Golden Jubilee song hu ken kana phut in, kum 50 lhinna. Chulaiya kum 50 naman na ban uva tun kum 75 imang thei ta. Hichana ihin puiu hi koi ham ti vetna ahile, Pathen ahi. Pathen chu thangvah vah dinga lom, vah choi choi dinga lom, tia ipu David in asei chu. Tunia hi Jubilee iman thei jeh uva, ikipa seh seh u sanga chungnung jo chu, Pathen in hinkho eipeh nalai uva, nathei donthei a eikoi uva, a-angsunga program te ho chu bulhit thei dinga eikoi u hi number one a ikipa nau hisah diu ahi. Anina a chu kum hitabanga eihin puilut jeh uva ikipa diu ahi. Chulaiya chu ivetna ahile, Psalm lekhabu isima ahile, Mosi taona, Pakai, kahin nikho kasim theina dingin tia ataona ahi nai. Van langa sara Pathen koma taova, ataona thuchang, alungdon mana aseidoh thuchang, Pathen koma akiphinna thuchang, hiche kahin nikho kasim theina ding uvin tia, adam thei tah a jong kum 70 kum 80 hinge Pathen tia ataona ahi nai. Mihem hinkho ahipon ahi. Amavang, Pathen in mihem hinkho ahin suhchom chu hoilaiya kimu ham tia ahile, tila kum aja aja hing ho chu ahin suhchom in, Genesis bung 6 chang 3 khun ive leu chun, ka lhagao mihem sunga cheng den ponte, ahin kumkho jong kum 120 bou hiding tai ti chu. Hiche chu Pathen in mihem kum a ahin tekchomna kum chu ahi nai. Achutia ahile tunia hi mihem kum a isima ahile, Christian hung hi kum uva pat a chu, kum 75 Christian hinkho ihin pui tauva ahile, koitabang khat dinga chu ahinkho chu ihin sima ahile, asao jo chia achom lang chu. Mi khat chun kum 50 pha a pat a kingaitona kinei chu. Kamasanga itobang hinkho kato dem, itih nila kaleiset hinkho bei dem ti ho hi, agel a kigel chu ahi thou ve. Hichun tuni hin sopite ho, kum 75 Christian ihi tauve. Kum 75 Christian ihi tauve tia, tauve tia plural form kaman hi ipi bola kaman ham? Adam le Eve chonsetna chu, mi jouse amani chonsetna jeh in, mi jouse themmo changin chonse ahi tauve, ti chu na. Israel ten, chulaiya Canaan gam alhun uva, Canaan gam alhun uva, Jubilee masapen aman u, 1473 kum a aman u chu ipi ham tia, Pathen puina ho, Pathen umpina ho, ahung channau ho chu amahon asim uva, hiche a chu amahon Jubilee ana man u dingin tahsan aumin, Canaan gam alhun u chu 1433 BC ana hi in. Hiche a chu Pharaoh khut a kona, Egypt a kum 430 asohchan nauva kona, ahin puidoh chu amaho dinga thupi mama jeng ahi nai. Hichun sopite ho, Jubilee kiti hi, a Jubilee kum hi jeh a man ding hilouva, eima chu Jubilee hi ngai chu. Eima chu kisuhtheng ngai hi, eima chu kiphaldoh ngai hi, Eima chun ngaidam nei ding ahi. Masang lai mi hao thei hon, mi chaga mi genthei ho, kiveina anei uva sum alah uva, asah jou lou phat le, abang suh anei uva, abang hitia chu, ichan ham ana suhgentheina anei uva, mi jong asah jou lou beh phat le achaina ahi, thil phalou lou tamtah ahin bol a, achaina ama tahsa jeng jong kijuhna hinkho anei u ahi nei. Hichu ivetna hile, mihem le mihem kikah a kibah louna, mihao phephot dinga chu vannoi leiset hi kikoi tabang in aum in ahi. Hichun ngailut umtah sopite ho, tuchung i Jubilee u hi, kingaidamna kum hisah u hitin, natohna a kona kicholna kum hisah u hitin, thilpha bolna ding kum hisah u hitin, lungthim olheucha umna ding kum hisah u hitin, Pathen phatna ho sima, ama thangvahna kum hisah diu hi, ikideisah pen u hi nahi. Hichu hintin sopite ho, kalungthima kagel ji, nahin kumkho ichan nahin ding ham? Jan hin jingkah in molnoi a kakikhom uvin. Tichu meeting neo khat kaga nei uvin. Kahung kile uva le Kakching lamkhai laitah a khu gari neo khat le dumper khat hi kisuto hon dan ahi. Gari neo a toupa chu gari len chun atang lih in lampi a thisan ngan chang ahi. Amapa chu a insunga dinga thil khoh khat na kalsong hite ding ahi. Tunin thing kate ti chu ageldoh lou ding ahi, ahivang athi in ahi. Akichai in ahi. Hia chu Pathen a dinga hinsot jong, hinchom jong, thip jong, chih jong, chu chu ama dinga thupi behseh ahipon. Pathen toh kilhon jing ding ahi. Na pengthah na thah jing nam, na pengthah na det jing nam, ti iti tenga ahile, nangma Pathen toh na kilhon jing jing hinam? Houbung hi Pathen lhonpina ahung channa kum 75 ahitai. Hiche chu miho hin vetna dinga chu kilom hinam? Platinum, golden, silver, mu dingin houbung kha kilom e, ti hi miho mit vetna dinga chu, akilandoh theina dinga chu eiho ipanmun diu irol u chu kichep u ngai ahi. Jing teng le, hiche Jubilee song hon nanei diu hin, Doctor pun jong seithei khat jong hin sei kit intin, ahivanga tujana ikitepna nom pen u chu, ngaidam louna nei le ngaidamna dingin gelin. Chule chondih louna nei ahi jongle, ahilouva ahile tohdih louna nei ahi jongle, chuho jouse chu kigel lhau hitin, jing teng le nikho phatah a iman ding pau hi, kipah tah a Pathen angsunga iman diuvin kigong u hite ti hi chomcha iga sei u ahin. Hichan chu hisah u hitin, tu chunga chomcha ikimanchahna diu program hung kigong dungjuiya tulha a pha ding ham tia iseidoh u hintin, iseidoh nau chunga ibonchauvin Pathen in phatthei boh tauhen. Thupi ngaitah le deisah umtah iseipeh uva Reverend Pu chunga kipa thu kahin phongin, tuhin phat ban chal u hitin, thuphon phat hi committee a kon hin, committee ho phat nape u hitin. Kipa umin, kei hi committee lah a chu aneo lang chu kahi in hijongle, tuni phat tah a hi kaloi ho toh hin, toh le tham kakivaihop u le, kaloi ho themkhat hi in langa, khosung langa kiseimo umin, ken pan phat mun chu hin la jeng kating. Phon ding khoh tah jong chu um ahipon. Kahin seidoh nom pen le kahin hilchet nom khat um ahin. Hiche chu ipi ham itile, tukum a kum 75 lhinna Platinum Jubilee iman u hi, ningkum 2021 kum 2021 na chu lhing ahitan. Ipi jeh a phatcha kimang thei lou ham ti hi themkhat kahin seinom ahin. Dammo veiset, vannoi hiset natna COVID-19 jeh a chu aphatcha ni kimang thei lou ahi ti hi mipite ho le tunia lamkai hung hon ihet them diuva kahin seidoh nom masat pen chu ahi. Jubilee kigot hi kum 5 tabang kigongin, kum 5 sunga hin committee ho jong hi phat chengin lunggel ngaito kineijin, toh le tham henlang, ipi lheile na thei jongle akilheile in, hiche tunia iman u Jubilee hi hichan geiya thupi ding le loupi dinga jong hi kana tahsan lou ahin, hijongle hitabanga Pathen puihuina jal a kona thupi tah a iman thei ho hi Pathen phatna ahijeh in Pathen koma kipa thu isei uvin ahi. Aban le, tuni lha kaikhomna hi kavetna hile, kangaito sang uvin mi hi alhom jep in, khosung mite ho hi ahi ding mong ti diham. Jin le leng hung ho chunga kiseimo a, bun na man lou a, bun na nai lou, jing nikho dinga kigotna nei, toh le tham a kigotna nei um ahi jeh in, houin mun hi alhom jep in, hinla, kholgam a kona, sah le lhang a kona, nu le pa hin, hou lamkai ho hin, chule kivaipohna chom chom a kona panmun nei ho, ahung ho jouse namel u kamu jeh uvin tuni lha in kipa thu kahin sei kit in ahi. Jing nikho le hin, jing nikho a kimanchah niu program hi mun ni ahin, amasapen a hi pung 10 makhai, pung 10 makhai chan a hi Songmun a ikimanchah diu ahin, hiche kimanchahna dinga hi phat patna taona hi Reverend Thangmang Haokip akitin, ama hi tuchan geiya hi hung theilou ding dinmun a hung theilou ahitah jeh in, Reverend Tonglal Haokip hin hiche phat mun hin lopeh diu ti jong hi hetsahna kahin nei in ahi. Aban le, tuni lha houkhom hi kikhen teng ule, nungah gollhang ho le committee ho chulai mun a hi chomcha itoukhom diu ahi ti chu, tuni lha hetthei khamkham a kahin phondoh ahin tin, sah le lhang a hung hou lampang hihen lang, leiset kiloikhomna lampang hihen lang, ipi lampi jongle lamkai chom chom le phondoh thei a lom tamtah aumin, hijongle hiche hi tuni lha a phondohna kinei pon tin, jing nikho le thupi tah le limlom tah a phondohna ho ikinei diu ahi ti jong hi hetsahna kahin nei ahi. Committee lang kona hetsah nom kahin hetsah le kahin phondoh hichan chu hin tin, seikhel lam le kingaidam u hite. Phat aban chal tau hitin, kikhenna lam, ani mano tau hitin, kikhenna la hi houbung la number 69 hung hin tin, kikhenna tao hi Pa Thangkhogin, Chairman, Gambih number 17, aman neipeh diu hin tin, tuhin ibonchauvin ding hitin, kikhenna la, houbung la number 69 hin sao hite. Jesu vahchoi la sao te. Eihuhhing isohchat jal un. Jesu vahchoi la sao te. Lunglhaisel in la ngai tai. Jesu Pa, nalungsetna loupi tah neichan uva, tuni jan ka program ho jong apatna pat a chaichan gei boilouva, lolhing tah neichaisah jal uvin kakipah uvin namin kahin thangvah nahi. Hung kilhahdoh ding kahi tauvin, jan khovah a nalungsetna neiumpi uva, jing nikho ka program ho jong neipui galkai kit diuvin, hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Amen. Mercy te la.